Rongkhang ST LAC angkang Dongkamukam Waisong Stadium along ke-ongdung ahem atum aphan ration card keron pon. Ingdeng 11 Hanjanglangso Press Club amahang kethek arni katalon pon mesen ingsamjin pen pachun pon. Rongkhang ST LAC angkang Dongkamukam Waisong Stadium along ke-ongdung ahem atum aphan ration card keron pon. Bangso along aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA, MAC lapen West Karbi Anglong District Krishna Bora lapen vangrapet Team Karbi Anglong kedo-an chetongdun lapen pini bangso akimi aphan ration card keron pon aphai lake 4159 ahem ahemtun atum aphan ron pon. Bangso along ke-ongdung armung atum chetongdun pen mei ardi pidun rinti lapen pini rat athengno Doctor Tuliram Ronghang pen kaningje pon alamthe le arju pon sinang. Dongkamukam pen Jonas Singh Rongphar report, Time News, Diphu. গতিকে সেইবিলাক কোনে দিছে? সেইবিলাকৰ দিছে নৰেন্দ্ৰ মোদী চৰকাৰ আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চৰকাৰ আৰু টিম কাৰ্বি আংলং আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰে দিছে। গতিকে সকলোৱে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক তৃতীয়বাৰৰ কাৰণে থাৰ্ড টাইমৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী বনাবৰ কাৰণে আপোনালোকে সকলোৱে হাত চাপৰি মাৰক, সকলোৱে হাত চাপৰি মাৰক। যিজন প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ কাৰণে সেইবিলাকৰ আঁচনি গ্ৰহণ কৰা হৈছে। আজি কৃষকবিলাকে, যিবিলাকৰ কৃষক টকা পইচা অভাৱ, আৰ্থিক অভাৱ, তেওঁলোকৰ কাৰণে, প্ৰত্যেকজন কৃষকবিলাকৰ কাৰণে বছৰৰ 6000, 6000 তেওঁলোকৰ একাউণ্টত দিয়া হৈছে। সেইবিলাক কোনে দিছে? আমাৰ চৰকাৰে দিছে। বিনামূলীয়া চাইকেল, ষ্টুডেণ্টবিলাকক বিনামূলীয়া চাইকেল দিয়া হৈছে, ক্লাছ 9, সকলো ছাত্ৰ ছাত্ৰীবিলাকক বিনামূলীয়া চাইকেল দিয়া হৈছে। মেট্ৰিক পাছ কৰাৰ পিছত, higher secondary pass কৰাৰ পিছত মহিলাবিলাকৰ, ছোৱালীবিলাকৰ কাৰণে স্কুটি দিয়া হৈছে। বিনামূলীয়া এডমিশ্যন, কলেজ গ'লে, ইউনিভাৰ্চিটি গ'লে যিমানখিনি এডমিশ্যন লাগে, আমাৰ চৰকাৰে দিয়া হৈছে, আমাৰ চৰকাৰে বহন কৰা। MLA constituency akimi lo, atumi abangke Amri MLA constituency akimi lo, pini abangke Rongkhang. Pini Rongkhang along keron abangke, pangrumpet pen aphai, akimi ason ta abangke 2159. Lasi pini itum lapen ke pini abangke, Aadhaar atum aphan ron lapen kelongle atum aphan an ke amen kedo-an ke nangdi. Si LAMPS chairman lapen KLMC atum dak pensi adon adon kelong beneficiaries adon an abangke ron dam. Tangte sir lapen inut along pen sang lin kethan aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council pen mate LAMPS along pen. Thanthe mane jongsi kethan do pulote approve do along nangpinlo labang action en. Jongsi kethan jongsi do, written do, video ta do. Je inut pen ilin, ilin pen, isi ilin card along pen inut pen ilin lin than. Laino kethan alongsi approve do pulote nangpinlo netum action en. Ingdeng 11 Hanjanglangso Press Club amahang kethek arni katalon pon. Arkoi niphai 25 arni Bokajan Sub Division angkang arlo ingdeng 11 Hanjanglangso Press Club Foundation Day mate mahang kethek arni katalon pon. Sonsi jai mek ateng pen Hanjanglangso Press Club maiphu Klengdun Terang pen kachari pon amei along chunbang Projen Terang pen aluhi pachini pon en ponlo. Labangso Hanjanglangso Press Club along amahang kethek arni katalon pon along mei along chopha pon aluhi pen nangchetongdun Hanjanglangso Borjan Committee maiphu Hemarit Tokbi, rat saiklembang Diliram Terang, KSA Bokajan District Committee maiphu Raju Engleng, Khatkhati Press Club maiphu Anand Terang Nihang, Press Club dun maiphu Augustine Rongphar, rat saiklembang John Sangma lapen Hanjanglangso Press Club abitung atum chetong. Ingdeng 11 Hanjanglangso Press Club amahang kethek arni katalon pon mesen ingsamjin pen pachun pon. Amaiphu Hemarit Tokbi sar arni aphan tame, rat angmu pachini lapen apply tap pon tame. Lapen solo ilitum along man kedo mate kaike Karbi akhei along parjap si angku mate KSA maiphu BDC Raju Engleng alangliphan tame rat angmu pachini lapen apply tap pon karcho mas. Kardom. Lapen doselang ilitum along pherangke klem abarim mate aparta la Bokajan angkang along alangli sitame kaike ilitum aphan bidi sure mate senior anparta alangli ke Khatkhati Press Club along maiphu lo, anparta Silojan Press Club along sitame alangli advisor ta dodun bomlo, lapen alang sitame kaprek along sitame cherap chitudun bomlo, alangli ke badu ta lelo, Anon Terang sir alangliphan tame rat angno chepachini lapen maplai atak pen rat chepasi chini. Lapen alangli labangso Hanjanglangso angkang along kaike rat aphan kachipiduk ver mate social worker alangli ke badu ta lelo, ilitum kachinghon Boliram Terang sir aphan maplai atak pen rat aphan kachini. Jayat Sangma, social worker, alangli aphan rat angno chepachini lapen maplai atak. Pen BP Augustine Rongphar. Alangli aphan rat angno chepachini lapen maplai atak pen rat Lapen ilitum along pulang, alangli ke badu ta lelo, ilitum Hanjanglangso Press Club amahang kipakek cheng, lapen ini arni alangli kipakek ilitum along do, Hanjanglangso Press Club dun maiphu alangli Bisnu Lekthe sir, founder secretary. Founder secretary. Lasi lapen pula, dia ka mapla abang chitang tidak thai post mane, rat athengno chepachini mate, lapen sitame alangliphan pachini pon, pachini di pon chang pon bo. Ilitum along pura, lapen alangli sabapati. Lapen pura ilitum along Torsing Ingti alangliphan tame rat athengno. Arong ke. Okay. Lapen, Duslang. Lapen Duslang, ilitum along, labangso Press Club along Assistant Secretary, lapen Duslang, ilitum Press Club along, Secretary, That's all.